Настоящӧй чепуха вӧчсьӧ свет вылад. Мукӧддырйиыс дзик нинӧм абу лӧсьланаыс. Друг буретш сійӧ нырыс, коді ветлӧдліс статскӧй советник чинын да кыпӧдіс карын сы мында шум, бӧр лои аслас местаын, быттьӧ нинӧм эз и вӧвлы. Мӧд ногӧн кӧ, майор Ковалёвлӧн кык банбок костын. Тайӧ нин лои апрель 7 лунӧ. Садьмӧм мысьтіыс да немвичысьтӧг зеркалӧ видзӧдлӧм бӧрын Ковалёв аддзӧ: ныр! Кватитіс кинас, збыльысь ныр. Э, шуис Ковалёв, да радысла муртса эз дёрнит комната пасьтаыс комнатагыс йӧктыштны. Но пырис Иван да мешайтіс. Ковалёв пыр жӧ тшӧктіс вайны мыссьыны ва. Да мыссигӧн ещӧ ӧтчыд видліс зеркалӧ. Ныр. Кичышкӧд да чишкасигӧн сійӧ бара видзӧдліс зеркалӧ. Ныр. А видзӧдлы, Иван, кажитчӧ, менам ныр вылын быттьӧкӧ прыщик, шуис сійӧ, а сэк кості думайтіс: вот беда лоас, Иван кӧ шуас: да абу, сударь, не сӧмын прыщик, но ачыс нырыс абу. Но Иван шуис: нинӧм, некутшӧм прыщик, ныр чистӧй.